بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ши шо хьалха Украинехь тӀом дӀаболабеллачу хенахь, хӀара Кадыровара, кхуьнан гондахьа берш, кадыровский муфтият а, хӀокхара мохь беттара. Украинехь дерг гӀазот ду, цигахь велларг иза ялсамане гӀур волуш ву. Ша верг цига ваха хьажа везаш ву. ТӀаккха дас-нанас шайн бераш а цига дӀадахийта дезаш ду. Иштта и къамелаш дара вайна хезаш. Тахана а и къамелаш сецца а дац, тахана а иштта и къамел деш хьабохуш бу Кадыровара, кадыровский муфтият. ТӀаккха цига дӀабахана шортта вай къомах болу кӀентий бала а белла, цхьаберш ахчанах Ӏехабелла бахана белла бу, 200 тысяч лур дуй баттахь, 300 тысяч лур дуй бохуша, и ахча а царна кхоччуш хьаделла а дац дукхах болчарна. ТӀаккха цхьаберш эцна хьо наркотик употребить дина варий, хьо къаркъа мел варий бохуша, иштта цхьацца хӀуманаш тӀе придумывать деш, или хьо чу вул, я хьо Украине воьду бохуш, иштта бигнаш бу. ТӀаккха цигахь шортта уже бала а белла, кегийрий, баккхийрий. Амма цигахь велла вайна цхьа а ца каро, я Кадыров фамили йолуш, Кадыров фамили йолуш-м хила там бу цигахь. Амма Кадыровн гергара волуш цигахь цхьа а велла ца каро вайна. ТӀаккха Кадыровн окружениера уллерчарех, командиршах цигахь велла саг ца каро вайна. Цхьа редкий случай ю, хьан хетарехьара, Агуев и цхьаъ ранить вира моьтту суна цигахь. И случай йоцург, кхин цигахь велла я ранить вина тӀе саг карош вац вайна. Единственное, цигахь цхьа горячая точка эр ду вай. Цигахь нисвелларг Чалаев Зами ду Мариуполехь. ТӀаккха цуьнах хӀара запись чекхйолчухьа жима хьахор ду вай. И цигахь нисвелча а цо цигахь хӀун лелийна. ТӀаккха цхьа шо хьалха Кадыровн кхо кӀант цига Украине дӀа а вигна, кхара цхьа спектакль яьккхина. ХӀара кхо кӀант цигахь хилар бахьана долуш, Ахьмади, Ӏели, Адами. ХӀара кхоъ цигахь хилар бахьана долуш, ВСУ атака отбить дина шаьш. ТӀаккха в плен лаьцна кхо украинец ву. Иштта цхьа спектакль гира кхойна. ТӀаккха действительно иштта оццул дика и тӀемалой хилча, и кхо кӀант муххале а цу передовой хьабахкийта безаш бацара. Уьш чӀогӀа оьшуш бу цигахь. Иштта дика тӀемалой цигахь оьшуш бу, цу болах болчарна царах дика поддержка а хир яра. И иштта хилча, уьш цигахь латто безаш бара, цӀа а ца бухкуьйтуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца дуккха а дац, биъ-пхи бутт хьалха, Дудаев Ахьмада къамел дира. Аша хӀун де боху Рамзанан берашка? Церан хӀинца 18 шо кхаьчна а ма дац. ТӀаккха 18 шо кхаьчча, по закону церан цига уьш баха безаш ма бац бохуш. Амма Ахьмадина уже дицделлачух тера ду, цул хьалха уьш цигахь хилар а, цара бина болу тӀом а, тӀаккха Ахьмадан дешнашна тӀетевжича, цигахь закон нарушать дина хиллачух тера ду-кх. Цунах а дуьхьал жоп деха деза, шайн российский законца а и нарушить динчаьрга. Иза а вайна гина дац, кхидӀа доьлла вай. Цул хьалха даиман вайна гина ду, хӀокху воккхо волчун 15 шо кхаьчча, цуьнан и цхьа шаьлта а луш, хӀокхуьнан 15 шо кхаьчча, хӀинца хӀара къонах а ву, хӀинца хӀара тӀом баьлча тӀеме аравала везаш ву, шен мохк ларъян безаш боху бохуш, иштта хьадогӀуш дара-кх и Украинехь тӀом балале. И шаьлтеш Ахьмадина делла, Ӏелина делла, Адамана делла, тӀаккха иштта къамел деш делла а ду иза. ТӀаккха, получается, аша бийцина болу тӀом тӀебеана бу, шен мохк ларбан и аравала везаш ву бохуш дерг, шун гергахь тахана и кхуьй и кӀант цу тӀемехь хила везаш вара. И шаьлтеш луш а, уьш уже къонахий бу бохуш а, и спектакль шех шу ма дара. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ахьмадца 17 шо кхаьчча зуда а ялийна кхо. И зуда яла а жима вац Ахьмад. ТӀаккха цу Ӏедалехь лакхара даржанаш шена тӀелаца а жима ца хилла Ахьмад. Амма Украине тӀеме ваха жима хилла иза. Иза Дудаев Ахьмадца хьадийцарехь бохург ду вай иза. ТӀаккха хӀинца Дудаев Ахьмадан дешнаш тӀетевжича, цуьнан 18 шо а кхаьчча, хӀинца тӀаккха массо а Ӏедалехь эр ду-кх вай, нохчийн Ӏедалехь, бусалба Ӏедалехь, российский, аша ларвеш йолу и конституци, и Ӏедалехь массо а агӀора, хӀинца как раз таки цуьнан дӀаваха хан тӀекхаьчча массо а агӀора. ТӀаккха хӀинца ши дӀавохуьйтур ву аьлла, сатесна ду-кх нохчийн къам. Нохчийн къам хьоьжуш ду, эш шайн дешнаш мел ларор ду. Ткъа нохчийн Ӏовдал бац, эш дуьйцург ца гуш бац, я ца хезаш бац, шу лицемери ца гуш бац. Амма тахана шайна бистхила кхераме долу дера Ӏатташ бу. Амма бац шух кхоьруш, шуьца ларор боцуш а, шуна тӀаьхьахӀоьттина, шуна тӀе а лаьцна миллионный российский арми ю. Цаьрца тахана лардан хала ду-кх шайна бохуш, иштта Ӏатташ бу. ТӀаккха и арми, российский арми дӀаяьллачул тӀаьхьа шуна тӀаьхьара, вай цӀера деана, ФСБ араьллачул тӀаьхьа, ханкалара берш, кхидӀа берш деана, массанхьара берш дӀабаханчул тӀаьхьа, шуьца дерг максимум кхаа дийнахь цу нохчийн къомо решить йийр долуш ду. Максимум. Кхин дукха хан ца еза. И гӀазкхи дӀабахча, шу цигара сиха довдар долуш ду. Ша-ша хьалхавала а гӀерташ. Вала Афганистанехь берш муха бара дӀабаха гӀерташ. Кема чӀургашах тийсалуш, иштта дӀадан гӀертар долуш ду шу. Иншаллах. Цхьаболчаьрга ка яла там бу шу, ка ца яьллачаьргара жоп доьду, иншаллах. Оццул и къамелаш дина, цигахь дерг гӀазот дуй, цигахь велларг ялсаманехь хир вуй бохуша, цига вахар АллахӀа вайна тӀедиллина дуй бохуша, шаьш и дуьйцург шайна мукъана шуна и бакъ хеташ делахь, уггар дуьххьал Рамзан верг, Лорд верг, Демилханов верг, кхидӀа болу командираш шу цигара юхадерза дезаш дац, шу даиман цу передовойх хила дезаш ду. Шуьгара и масала пока шуна тӀаьхьахӀиттинчарна гина дац, шу цхьана тӀемехь хьалха а девлла, эш и тӀом дӀабаьхьна. Амма тхуна и масалш гина, бусалба нахана гина ду иза. ТӀаьххьара вай тарих хьалаьцчи, АллахӀ декъал войла, Шамил Абу Идрис, Басаев Шамил. Иза амир, массо а тӀемалойший амир ву иза. Военный амир ву иза. Ша волу тӀемало вуй, Нохчийчохь мел волу, цу хенахь церан амир ву иза. И минный поле тӀехула уьш дӀаболчу хенахь, уггар хьалха а ваьлла, цу минный поле тӀехула дӀавоьдуш Шамилан ког баьккхина. Тхуна и масалш гина ду, тхуна и хьалхабевлларш, алхьамдулиллахӀ, шайн масалца и гайта а гойтуш, иштта дӀакхелхина бу, почти шаберш ала мегар долуш. А шуна юкъахь и масалш гина дац вайна. Я Рамзан хьалхаваьлла, он рисковать дина меттиг ца гина вайна. Я Адам, Демилханов Адам, я Даудов Мухьаммад, тӀаккха кхидӀа берш а. Шу цу тӀемех уьттуш гина вайна. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьара кху замица цига Украинехь лелийначун масала а далор ду аса. ТӀаккха Рамзанна тахана дуьйцуш дерг хӀун ду? Я бакъдерг хьала деза тахана Рамзанас? Делахь, хӀара аса кураторш соьга иштта де аьлла дина дара аса хӀара къамел. ХӀара цхьа а бух болуш къамел дац. Аса хӀокху хӀуманна тоба а до, со хӀокху тӀера юха а ваьлла аьлла. И цхьа агӀо ю. А шолгӀа агӀо, баккъал Рамзан ша цу хӀуманах теша а теша шайн къамел динехь, тахана ша шен уллера йолу окружени, шен бераш а эцна, цига Украине цу тӀеман юккъе дӀаваха везаш ву. ТӀаккха нохчийн къам хьоьжуш Ӏаш ду Рамзан. ХӀинца ахь хӀун дийр ду? И ши вариантах цхьа вариант бен яц. Да, нохчийн къам хьоьжуш Ӏаш ду. Айхьа дуьйцучунах хьо тешаш велахь, цига дӀаваха веза. Амма хьайн хозяеваш буй, цара и хьайн къамел де бохуш дайтина делахь, и признать дан деза. ХӀокху Чалаев Замид вуй, цуьнан Инстаграм тӀехь жимма наблюдать де, сторишка вуьшта. Замица чукхуьссуш видеош карор ю шуна, ши шо хьалха ех видеош ю уьш Мариуполехь. ЦӀа цига нисвелла ву Замид, шен гонахь болчаьрца. Цигара цӀа веанчул тӀаьхьа кхин ни разу юхавахана а вац тӀаккха. Замид чӀогӀа ден сагатделлачух тера ду цу тӀеман, и ши шо хьалха хилла йолу видеош юха-юха чукхуьссуш. ТӀаккха Рамзанига дехар ду, и Замид цига чӀогӀа дӀаваха лууш ву, и сеца а ца веш, цига дӀавахча дика хир дара. И Замид верг, и Замид саннарг, и ша болу командирш бац. ТӀаккха къамелаш деш хеза-кх уьш. «Любой приказ исполним в любом месте», бохуш дац. И приказ дӀадала деза, хӀунда аьлча шу цигахь ларош дац. Шу цигахь дойуш ду. Шайн цига Украинехь болу шайн вежарий бац, царна гӀо дан даха дезаш ду шу сиха. ХӀунда аьлча и ванникаш, и петтикаш ден шуна сагатделла бу, шу хӀинца-хӀинца хьан ца догӀу те бохуш. ТӀаккха шаьш тикток войскаш доций дӀагайта. ТӀаккха кхин цхьа случай юьйцур ю аса. ХӀокху Чалаев Замидах лаьцна. Замид цигахь волчу хенахь, Демилханов Адам хилла цигахь. ТӀаккха цхьа мелла а горячий точка ду-кх, и передовой цига жимма герга а дахана, цигахь цхьа видео яккха даха деза вай аьлла, цигахь Демилханов Адам, хӀара Чалаев Замид, тӀаккха гонах мел верг, операторш, цига видео яккха бахана хилла. ТӀаккха И видео яккха цхьа хан ма еза цига. ТӀаккха сатта деза, сатта деза, цхьа хан эша хилла цигахь. ТӀаккха ша верг вроде спокойно вара бах цигахь. В любом случае, шаьш спокойно бацахь, шайн кийрахь латтош хилла. Операторш бац паниковать деш. ТӀаккха хӀара зама сих-сиха адамийн тӀе а вогӀий, адам вай сих дӀадахийтахьа кхузара, вай сих дӀадахийтахьа кхузара бохуш, чӀогӀа вегош вара боху зама. Иштта къонахий борш цигахь. А цӀахь муха бу йорш? Иштта цхьа 20 шо кхаьчча, цхьа бусалба шайн кара вогӀий, цхьа просто къамел динера, Ӏедална дуьхьал аьлла. ТӀаккха кхорш цхьа 100 саг гонахьа а волий, тӀаккха къонахий хуьлуш, эццахь болуш къонахий. Амма цхьа на равных болу жимма а ден, тӀеман герга хуьлий, тӀаккха бега а беш, сих дӀадахийтахьа, вай сих дӀадахийтахьа кхузара бохуш, уггар чӀогӀа операторшал чӀогӀа кхоьруш верг цигахь зама вара бах. Иза цу бухалара. И хӀума гинчара хьадийцина хӀума ду. Цу тӀехь сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.